kador bar mang tengka jo ka KHDC ha ka lai photrik jeliu kala kham khluj hadien bau deputy chairman ka council ba Gabriel Walang ula kentai ban pediang ya ka 0 hour ka balawan ra da ba tenuel khar MDC ke Shela halor ka jingbom dan kam siu ki khasi ki besong hapo ka jingpet ka municipal ya ka khajna ni ka tax hakaba nakaliang ka ying bishar kalapan jingshai ru nakate ka tanat bahakate ka kendoan an balatho ban numlum khajna na ki khasi ki besong ha ki jaka municipal uba Gabriel haba penpau ba umla ban pediang ya ni ka 0 hour dak ba kedau bet ya ka kendoan ni ka rule 1 2 3 namar ba kadang dan hapo ka high court rule 6 papers te kami itu apa ini apa ni tangan seru award discussion we have no more time in the session show te kakuba banu ka tasbi Deputy Chairman saya aku akan bekerja. Kan tungga Iburom yang house. Dan Ray kan tungga ni ka Article 60C. Joka edi rules. Kabawang ba immediately after the question hour and before the list of business is entered upon, the member who desires to raise any matter of urgent public importance which cannot be raised under the other provisions of these rules can do so with the permission of the chairman, provided however that the member raising such a member shall not make a speech. The chairman may allow the other members to make a brief speech in the matter so raised for the benefit of the council. Kena kesuruh kamu raise kena kembali harga urgent public importance kepada kamu nak bentar kejadian jom ke interest jom ki baik banaso Salam Tuan High Court. Now that after come the rules 123, the chairman shall have the power to regulate the conduct of business in the district council in all matters not provided in constitution or disputes. The other part we are meeting about morning on somehow or move. Here is the public importance. Public importance. We have no more time to discuss. There is no rule. Ini gini interest for our interest, not for our interest. Isyong ni given. Mr. Deputy Chairman sir, gimana sebenarnya keren nak kata public interest ini? Gimana? Nak kata jongi, dah bangi. Bakal appear mentah apa sometimes. Ini orang zero. Orang discuss ni. Pimun dia discuss lah no. Kita kalau horor memangi kuat ya isi pemerintah bagaimana dan official resolution allow views and comments on proposed amendment of the 6th schedule of the Constitution of India. Sebelum nak berbincang jong CM baila ai ka jitok singi patutip dapat usaha kecil lah. Yang lakwa ban buat Ray ilapat sa kecil coba ya KMDC baru banginnya discuss banginnya keren. Hak kabeli bat kanika point kabeli nak kanika amendment joka 6 schedule. Hakaba hadin bangina yo ikot sela kaba la pensong longrim ya kata kejingan itu kejungi bat kejingan keren kejungi nila kuliah bat nila study bahar ya ka bat bangiyot iba kiai ba na kalian jong ka council ni sila ada pa ya ki suggestion joka nadu usnam ahaja but lapat yang ini ka suggestion of council siapa mbak state government ba consider but ban sim ni akan ni ka suggestion ko kawai na ki jing penrung ha ka 6 schedule
Kamamut bakadon kabenta ka bakram hakabedi bat Nagaliang juga District Council. Kumno banang pen klan bat banang aibo susu ya ke council. Bahkan penyai ya kita dikam ki joka ki bedai nak kabenta ajai bendri fasi ke jungi. Ini bersai ba ke jimut strong amendment. Strong amendment lagi sebut dengan kalau ba jing ai jimut nak council di bat klan nak benda benda ke custom. Jing ai jimut di bat klan nak kalian MDC ban benda ke custom. Dorbar senang dorbar himam kami. Ini aku pun tanya kata kita don ada drafting stage. Aku bagaimana plan jimut lagi tolak. Kali nak kali kata mau bang kamu ba I jumlah idon kamu warna official resolution. Ini kan aku idon kamu gelong ba. Dan apa yang dipan aja mau nak kalian MDC. Dan penderung hak draft propose amendment ke jongi. Ada yang dulu dengan MDC juga notice berok away. Kata long ya home ministry. Home minister juga home ministry. Private minister of Kuwait juga. Kendai mana strong amendment. Nanti ban aji mut swa. Kenapa ngimbu ya kita akan propose amendment. Kalau isu bakat pun kerja jing thok kawan nak kalian di undang undang berapa isu bahat tentang ini patron. Kita ada strong amendment propose amendment tu. Dengan dapat diperlukan arba bah dunia syariah. Seperti tiga kan kita siang dengan apa yang kita jumpa ada di produk. Paling yang sekarang di kita jumpa marok nak berdapat punya custom. Panpun klaim buang agak amendment, panpun klaim yang kita jumpa jongi. Haji daripada program program, panpun yang propose amendment jongi. Apa yang saya keren apa on party. Motion move with that dengan Marbusu Solution Bill 2015. Kaji kemudian. So the preamble, short title, extent and commencement of the bill are now on the Kasil Autonomous District. Appointment and succession of the Sardar, Deputy Sardar, Hetman and Mukrao Marbusu Solution Bill 2015. Please move for passing the bill. Kat bah ka jinge dai bat ka jing terwa ki MDC jong ka arpa ki bakwa ba ka isi kan wanra da ka official resolution halor ka jing penkelai ka kernet ka bah hendriu jong ka riti senchar kenang bakan long ka baklan lada ai ki jing ajing mot jong ki syaka sarkar jela bat sarkar kemi nakaliang UCM ka ki CDC ula juba ba umla ban pediang ki jing terwa ka arpa handai ula pencaipan ba nakaliang ka isi ba menta kadang up ya ki jing ajing mot ki MDC badru bakan khot ya ka jingelang jong ka all party meeting bani keren halor kani ulay thuru bashan kan sadan ka jingelang hapdeng ki CEM jong ki lightly ki autonomous district council ki badan ha jala badru akathan chatai lami ngi barokawai khnang ba ka ekara ka bakinshim kan long ka bakham khlan hagani ka singi ka dorbar kala muncur ki arli ki bill bakan thop ya ka Khasi Hills autonomous district appointment and succession of the Sirdar, Deputy Sirdar, Hetman and Bakrao of Marbisu Sirdarship Bill Arhajar Khatsan, but ika Khasi Hills Autonomous District Nomination and Election of the CM of Nongklao Ilaka, Second Amendment Bill Arhajar Khatsan.